Shubor nagaslem jong unongsan hima. उसको पेपर देने के लिए आपको भी मालूम है एक पेपर का होने के बाद चलान होते थे कंप्लीट अपलोड करना दैट इज हैपेंड परमिशन नहीं परमिशन हेडमैन का बार बार नहीं मेरा का किंग का परमिशन है मेरा पास कार्ड भी है किंग का परमिशन यू सी सिस्टम का आई डोंट Keseng hito Riboy District menta kasengi ke santarik ubnai kelah lingkot arajar arpuar kelahir sakasnong Mabri Riboy District. Keseng hapo kajing elam jong working president uba abor nongrum kilalit ban khenra ya kikot kisla kum ki labor license ki nong trei jong kawai ke company IGGL bat kaseng kalalam ba amdan kikot kisla jong kini ki nong trei bar ka jo ko por kaseng kala bekrat ya kini ki nong trei ki bade ki barjela bar ka jo ko por kaseng kala kerpa ru ki pat ba bakim dai ban IY ying ki barjela bar ka jo ko por kala yo ru banyak keren bad urang ba snong ubale ya thu ba umdan jing tip ai halor gani ka jing don jong kini ki nong trei barjela bat kaseng kala shu be no yaki na ka te ka jaka bat la pharu yaki balai phai sala ki ying ki sem bat ki snong jong ki ईएम का साइन हो गया था उसका नंबर हम लोग चलाना भी दे दिया तो बिफोर क्रिसमस वी पेड 50,360 रुपीज पेमेंट कर चुके हैं उसका पेमेंट करने के बाद वो लोग क्या कर रहे हैं कंप्यूटर अपलोड करना Ngi mtasngi ya naglem jong hito Riboy District alor ke jingwat sa jong kini ki barjela ki ba khamdan ka kot ksla wat naw rung ba snong ro kimdan ka kimpat yo ya ka jimbet ka ngi de kuliang jong seng her mtasngi kan iki nang ba nginam sa ngin namai la ya kini ki barjela bakin wan ban suwan sa ang ni klem da yo ka jimbet kham ki kot ksla ba bang bar ka jo ko pero om tang hagane ke jaka hari nginang ye peteng susu kumdo ban ngin nang khan raya ki barjela khnang ba kinam yo ban rung pathar hakane kam ri bar kami khlaya